Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Kutakula ndi pano pa NMS TV. Imene timakhala kuma ndi manyu muslims, komanso ndikupereka support, komanso ndikuwathandiza mu zinthu zosiyana-siyana. Ndikunena kuti uthenga wawo kapena mavuto awo afikire kwa anthu ena ake. Lero linonso tili mboma la Zomba kumene tapeza kunena kuti kuli vuto la kusowa kwa madzi. Anthu amenewa adali ndi mjigo, kapena kuti adali ndi mjigo umenewu, ndipo mjigo umenewu ukutha chaka chiwonongekereni mpaka na pano vuto la madzi lakwera. Ndeno adatipeza ife ngati NMS TV kuti mwina mwake uthenga wawo tiutenge kuti ufikire kwa anthu ena ake kuti awathandize. Ndeso tikumane ndi anthu awiri atatu kuti atifotokozere za vuto limeneli kuti timveseso. Monga mmene tafotokozera kunena kuti kuno kukusowekera mavuto a madzi kani ya mjigo. Anthu onsewa amadalira pa mjigo umenewu. Ndeno tikufunanso timve mmodzi mwa mayawa kuti mwina atifotokozere kuti mavuto amene wanawa akhuza motani nanga moyo mpakana pano kukhala motani ngati kunoko kwa mfumu a Sandra. Mtawita nkhula mayi. Kambira fotokozani zina langa. Ine ndine Mele Sakaika. Kwatiye Ngwerero. Rubu Chimbalanga. Mjigo umene uchaka chino chachiwiri usakukha madzi. Ndipo zisulo zinakakamira zinacho samu zonse kuti tichose chana chosiriza chinaphata. Ndipo pano chikulephereka anthu ambirimbiri abwera alephera. Kuchokera chaka chimenecho kufikizana lero mjigo usukha. Ndipo pano patili pa chiopsezo chifukwa chokuti madzi tilibe tikumayendera kumapita kusinje kumakatunga madzi. Ndipo tili pa chiopsezo kuti nthawi ina iliyonse kunoko titha kudwala nthenda ya kolera. Ndipo pamene ife tikupempha kuti mutithandize mwansanga kuti mavuto athuwa pamene sekugwa nyengo ya mvula ya masika chonchi kumakhala kuti madzi ake tikumwa muzisime koma makhala madzi osatetezedwa. Pamene tikupempha mjigoru tikamamwa madzi a mujiko timapezeka kuti tikutetezeka. Ndiye ndizimene ife tikutani tikupempha kuno kwa Sandalamu. Ndipo timamwa ndi mizi ina yoyandikana monga ali nyama timamwa anthu opitirira 100 chakuti mpopo mjigo umodzi moti pano pata swanti ndi mavuto oleta kumana wambiri chifukwa kuno kulibeko chisime china chilichonse kuchoka pano kafika kunsinje ndikutali ndiye pakati pa timagona 5 days opanda madzi monga ine ndi munthu wachikulire nimalephera kupita kusinje mendo anga ndiyo pweteka nimalephera kupita kusinje nimata 5 days wiki anthu nyumba mwanga mulibe madzi chonde ndagwira mwendo thandize zikomo kwambiri amenemo ndimene akufotokozera mmodzi mwa wakomiti wa pano pa mzikiti